Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 7 bala 14 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, sartir bif-eu arbar laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1-anr nae 13-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqcawq lof-aer Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq pyeuf-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu jeq-euq pirma yawhuiq ghaq bigeuf-eu gharduq, Miqyaer nae khaerghae lef-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur-euq garkawv sharnoeq hawsher. Morseq Miqyaer-euq nymrjir lafkhoer gar mr-euq sarjax zif-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq aqyawf-anr tserdov-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr aqyawf sarjax zif-euq mae. Nymr-anr ciqhuiq ciqmanr-eu navmaqtser, nymr tsov-eu ghaq-anr ciqhuiq ciqmanr dzaeq-eu mae. Khoergar durni, Yeqsur-aq, Morseq navmaqtser ciqhuiq ciqmanr naeq-eu jeq-anr zageuf-eu mae. Nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr baw-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-euq ghaq-aq, Miqyaer mae. Morseq-aq, Miqyaer-euq nymrjir lafkhoer zaqkhav geuf-eu sarjax zif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, aqkar maeqhu paw-euq gharduq Miqyaer aqgeu jeq aer-eu laer ghae-eu garkawv, tsawrhaqzaq-anr aqyawf toeqmaeq-euq mae. Aerkhawf, Kali-aq, Miqyaer-euq nymrjir-anr haw-eu pyav-eu ghaq pyeuf-eu sarjax zif-eu Zaqmar mae. Aqdui khawf, aqdui nae noeqtmq taq-eu jeq-anr nuima khaqduq ni taq-awr, zifdan ni tuvtaeq taq nar, Miqyaer-euq nymrjir lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq laer aernya ma. Khoermirnae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-euq ngeur nar, nawmaf aqpoeq aqbawr deuq Miqyaer-anr puiq-eu aryamq-anr yawfmaf nuima ghanr-eu lof-aer, khoerngae nan bawrtsanq bawrdanr-anr Miqyaer-anr lawqhaw-euq lof-aer, nawmaf-euq nuima taqbi ghanr. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. 40 khof 40 myar byanni ngaq nae mrmaeq-eu gardeuq-anr aqyawf maqya mawr duq-eu khawf, ngaq-anr khoergar lawqhaw-euq mae. Khoer baqdanae zir khoerzir-anr ngar nuima paer-awr aernaeq-eu, tiqjawr-iq sarjax maqzif-aer ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-a. Ngar nuima paer duidui lar-awr heulof-aer sarjax dzaq-eu ma. Yawfmaf ghaqnaq binaq-eu laer laeqhmq taq-euq mirkhanq lafkhoer tiqjawr-iq maqbi urler ma. Jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu gaq-eu cawqdeuq-or, daefluf-eu Miqyaer-anr byaerdzae gar keuvni haiq-eu, maqjan-eu nuima piluf-eu tsawrhaq, nawmaf lafkhoer maqya bi anrni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-iq iqbax nae maershuir maqbi shuir ghaq-aer, nuima maqya ghanrlarni iqnan laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq dawq khoerdawq aqdui-anr khar toeqcae luf khoerkeuvni, yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Uruguay mirkhanq iqmalavshav khar shuif dae-anr tiqpav pav khar shuif uqmov panq-eu mq-anr tuv-eu lafnoer arbar lawqtaq-euq jav mae. Ircuf-anr gaqnuiq shaef-eu deuq-anr noeqkeuv-eu arbar laer kur-eu mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Laqmaqnoq laer taef-aer kur-eu mae. Aqlaf laer aer-eu dawqtsuif mae. Ciqliq tsawrjeuq arbar mawrkawr janr-euq Mario Irarrázaval nae ircuf irdiq diq nir gha-eu deuq-anr Ircuf-anr gaqnuiq saef nya-eu garkawv saqtiq bif-eu gharduq janrtaq-euq arbar mae. Aqlaf khoerlaf-aq, mirtsaq khoertav dawqdae gha-eu tsawrhaq deuq dawqdae gha le-eu jawrduq tiqtsanr pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq noeqtmq duq-aq, ircuf irdiq diq-eu deuq-anr iqmalavshav guvlar paq-aer ghae-eu garkawv binoeq mawr-eu gharduq mae. Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer khawf, aqyawf-anr taf-eu saqtiq bif-eu arbar deuq anr-eu mae. Heqbyaer sanqbof-aq, saflar gharduq guvlar paq-aer ghae-eu saqtiq bif-eu dawq anr-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu gaq-eu cawqdeuq-or, daefluf-eu Miqyaer-anr byaerdzae gar keuvni haiq-eu maqjan-eu nuima piluf-eu tsawrhaq, nawmaf lafkhoer maqya bi anr ni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-iq iqbax nae maershuir maqbi shuir ghaq-aer, nuima maqya ghanrlar ni, iqnan laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq dawq khoerdawq aqdui-anr khar toeq caeluf khoerkeuvni, yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-awq. Jarlif heudeuv-euq narkhan paw pyeufluf-eu garkawv-aq, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer Irsaqleqlav tsawrjeuq maqjan-eu hawr-eu Miqyaer-anr puiq-eu gar parhaw povluf-eu garkawv mae. Garkawv khoer-aq, Heqbyaer sanqbof maqbof minav-aer, arhaer khof huq-awr pyeuf yaf-eu khawf, saflar paw-euq garkawv kawv ma-aq, iqnan-euq aryamq-anr khawf tafler-eu mae. Iqbax naeq-aer tiqkawv lof-aer keuvle-euq nuima ghanr-eu jeq-anr ciqdaq coerni, aqdui tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu loq mae. Aqdui maqya cawv-ir ni sartir biftaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq dawq lafkhoer aqdui-anr hawlanr-eu sartir bif-eu jeq biflaf-eu gar jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar daefgar hawlanr-awr bosav-euq gharduq, nawq-euq dawq lafkhoer sartir biflaf-eu guiqlanq huiq mir-a. Nawr nuikhanr shir-eu lof-aer daefnya ni, nawr maqhaw nanr-eu jeq-anr yanr-awr, nawqnae maeq-eu dawq-anr narhaq geufni, ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf-a. Aqdui-anr hawlanr-awr bosav-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqdui-anr gaq-eu sartir biflaf-euq mae. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr yacan davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canq dav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar canq tae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr canq tae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq yawjir shawq. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canq dav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar canq tae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr canq tae davlef ma. Khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canq dav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar canq tae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr canq tae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr canq tae davlef-eu ma.